Tiprasa lukurabo tabukhe siring chorokhe achugui tonglia tabukhe bwskangono agogui samung tanglayo Tiprasa lukurok belai kaham mohaino samung nanango bwskang agogui samung tangnani nango ungkolok unsruka hingke Tiprasa dopharok tebo kelogui thango pheba ungkolok unsriyawui bwskangono agogui samung tangnani nango boino khaimankha hingke jeng Tiprasa rokhe tamumaya tongnai thangnai khe salskango pani sagor amsai pekishorawo forest department ni jagao raida saya dekhe wansarok hosano horono nok tang tongphaimani pheba borok no hingke tamgui norya forest department eba SDM ni bukhaktui yang Tiprasa rok bo haino nokthai jaga kwrui tongthai jaga kwrui jaga jumi kwrui wngui tongnai nokthai jaga kwrui tongnai rok borok bo haino thangnai khe salskango yang samonu longtrai belliwo borok bo tikhino nok jaga tanglaimani nok tongthai tongnani bagui tai obo haikino bolong hoklaimani pheba borok no hingke forest department ni bukhaktui borok no badak haikhe tai SDM hawa nok ni bukhakti bo badak khaijaka samonu amsaini tongkosong Tiprasa lukurok bolong hoklaimano tiyei pheba apro samonu longtrai belli SDM hawa nok ni bukhaktui SDM kogrimani norok bolong tak hogadi norok no ang ব্যবস্থা khai dinani chaitoguni tongo tai norok 15 din nasingni hine kogrimani yagulo mungsa aboni respect manya tai aboni mungsa borom manliya Tiprasa tongkosong lukurok kurung thayo tabu nokthai jaga kwrui tongthai jaga kwrui wngui tongnai lukurok borok bolong hoktama nuguino tabu SK para amsaini lukurok bo tabu bolong hoklaikha borokni SK parani forest department baganono agriculture department ni jagaono borok hoklaiga hinai koktuma boino hokmano hingke jengkhe tamo hokmaya tongnai phatani borok no phaiyi obo haike raida sayati tongphaimano hingke jeng Tiprasa kagos potro guna rogle tamgui tongmaya tongnai obo hai kha kotor wansuguino kha korbaino tini bolong hoklaikha Tiprasa lukurok bo tabu obono bwskango kotor soba cholibui tongo Tiprasa lukurokni khapani tahotai buhukchong ungkolok unsrui chobano takiridi bwskang agogui chobano khaidi choba khaikese Tiprasa ni phol tebo kaham ke manai nainedi SK parani lukurok bolong hongnai rok tamo kok saikna rekha chini mangpliwo Ondara je nokto irotene darak tiyo ama haiki kasha forest lenong hana abono hongnani phaimani baipun sibe hongmo phaimani tini simje hongno phaiyo emne tini simje hongna phayo no tani ba hongna nangkha ki nong nok thairo kri tongna ja kri ambai hongna nangkha na bor nugo ama haiki hogo nobo bini joto jang hoglayo joto jaga nungo jang bon kumar bo mahai khaleyo jang ni salbagan jang joto khulinda dibo mahai ong gai singbo kon ba khole tele mo folbagan se dia bong dia bolong thanga bolong dia tukang gai bosor kalai tong gai sing oro dokol khene tele hingke bus nukhung rok phaikena bus family borok phai hok paikena tene kago 100 poribarok bisro ngona emne agi rok khai imono hok jea de bolong khai ditong agi obok kata kia ngoka tak tone bosor khai kalai tongni sedia man chejani bago chana thaka nongbo tong thai kri ngoi nok tene ama hai kesemesa bo hogoi lanen phaimani ama hayong nable no gatini to ama hake kabangma sing nukha orim bisimo je mane pray ongyang ya 50-60 family nu khurong no bo jaga no phaikena tene joto yandani no asaka na kare ke kor no SK parani no ta bo je hok jagoi tong mane bo jaga go SK para gunadar SK para gunadar para sana thango betren lamai koresi no lama kore no ke tabuk segjora ke borok phaidina phika nong no je ama hake nok to hogoi tongo kaisa forest ni borok je kono borok ke phaya go hingke tomuno nok tini ama hake hogoi bo mane keu phaya khanabo hogoi keu phaya hingke future mane hogoi payo bedal khai peke nok ta step lanai hogoi peke tar tabok se phanya phaya kono phaya ngaba sunto ato khai tar basya san garo besu hector besu kani rok tongna je nok ta hongnan phaimano jaga thai rogo tana bole 70-80 kani rok ke ama hake mane nogu nok thai kringo tini ama hake same de mano hine hongna phaimin no ge tini je tung nukha je buri ro onek kabanga phayo ba buri ro sala ro sere ro phayo orum bisimo sing nukha je mane kabanga ama ke phai hok payo ge tini je hogoi paikhai ke borok phai mana khai peke no mana ngoi tong na de na hognai mana ya so hognai